Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya shiga magam dap kaw na hpaw sharin ai masat yan masat, media training hpaw hpawng lamang hpe July 12 ya shani shiga magam dap Ginjaw Rung Zuphpawng Gawknu kaw galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta shiga magam dap lihkam Du Up Jum Nhpang Naw Bu kaw na training hpaw mungga shaga ai hta, shiga magam dap a nsen shapoi ai bungli madang grau shatsaw sharawt sa wa lu na matu, masha nnan lalaw shalat ra ai. Media hpaji ni hpe lai wa sai ten na hta, grau nna jahkum tsup sa wa lu na matu yaw shada let, masat yan masat media training hpaw ai re lam tsun nhtawm, ndai media training hta sharin sa wa na, sharin ginhpan langai hte langai na lam hpe mung tsun shachyen dan ai re. Media training hta sharin hkam la na rai nga ai jawng ma nnan ni gaw, n-bung ai hpaji madang ni lawm ai rai tim, mai byin hkra maren mara sharin atsin ya na, rawt malan bungli gaw, mi kaw na chye da ai ni hkrai galaw ai n re, galaw let hkaja ra ai, hkaja let galaw ra ai, shakut nna galaw ra ai, myu tsawm myit galu kaba hte, myu hte mungdan amyu sha ni lawt lu lam hta, grau grau na shakut shaja sa wa ga nga na, training hpaw hpawng mungga hta shiga magam dap lihkam ya na zawn tsun ai. Yaw shada lam hta e, nambat langai, anhte a nsen shapoi ai bungli hpe e, anhte madang shatsaw sharawt nna galaw na masing nga ai re. Dai re ai majaw, anhte masha nnan ni law law jat la ra, shalat la ra re ai majaw, dai langai, lawm ai re. Nambat lahkawng yaw shada lam gaw, anhte a media hpaji ni hpe mung, shawng na hta grau nna jahkum tsup na ngu re ndai lang na gaw, dai na myit dai. Shawng gaw anhte nang gaw ningpawt ninghpang ngu nna lang ai, ndai lang gaw media training ngu nna lang ai, ndai training ngu hpe anhte Jinghpaw ga hku tup hkrang n chye hku re. Majaw shi gaw, tatut lawm ai kaw hpan rai nga, jawng ma n re, mungkan ma n re, mungkan nga jang gaw, shawng a sharin ai ni hpe kalang mi bung jat ai i, ndai ni hpe mungkan hku lang ai re, training ngu gaw, ndai tatut lawm ai i, ndai ni rai nga. Dai rai majaw, anhte na sat yan sat hpe mung, media training ngu na anhte lang ai lam re. Dai majaw, ndai yaw shada lam gaw, anhte a nsen shapoi lamang hpe grau nna, madang tsaw na matu, masha nnan hpe jat ai lam re. Lahkawng gaw, media hpaji hpe, media hta grau nna, ndai training hpe grau nna shatsaw ai hku, sharin shalan na ngu ai, yaw shada lam re. Masat ya masat media training hta madung hku nna media hpaji woi awn sharin ya na, Doctor Rone Aung Naing kaw na mung, online hku nna masat ya masat media training sharin hkam la na jawng ma ni hte shachyen shaga let, training hta sharin sa wa na, sharin ginhpan ni, sharin sa wa na ladat ni hpe mung tsun shachyen dan ai re. Ndai masat ya masat media training hpaw hpawng hta, hpung woi sara kaba ni, laksan saw shaga da ai media manam ni, jawng ma ni hte shiga magam dap magam gun ni yawng marai 100 jan sa du shang lawm let galaw la lu sai re.